Banwaan, digdi sa DCGB. Good morning! Biyernes na tabi, fetsa 21, Hunyo taon 2024. Weekend, Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat kita sa mahal amang Diyos, ano man ang kasiributan. Perming dapat mahal amang Diyos ang enot sa gabos. Uyan baga, Señor Santo Cristo sa Barangay Dapdap, the home of Señor Santo Cristo sa Mission Church. Siyempre, dyan man tabi sa Daraga, sa Santo Cristo kan Daraga. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Ayan, siyempre. Tingog kan banwaan na, naglalaom na nagdiretso, andakol na nag-arantabay kasubago. Kasabay ang pag-imbitar magsarabay-sabay kita sa kudman alas 10:30. Mantang nagprepara na kamukan pangudtuhan. Busy sa trabaho sa mga natada dyan sa harong. Kumustaan sa tuyang barkadang tricycle drivers, pajak drivers, yung nakatune in sa tuya man na programa dyan sa mga pribadong vehikulos. Kumustaan carpenteros, security guards. Katuwang tadyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol. Sa control technical yaon dyan si Padingnal Baldo. Ang sa kuyang kumpadre hali dyan sa Jigs Baldo Welding Shop sa Barangay Dapdap, the home of Señor Santo Cristo. Sa newsroom, ang walang kapaguran, laban ng laban, News Director Mardela, katabang dyan Jen Matthew Balyaran. Siyempre si Mary Joy Jarezco, si Angel Namusta sa on maternity leave pa. Sa production asin sa samuyang social media platform, tarabang-tabang dyan Madam Shia Leron, Jimos Barrios. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Sa broadcast mitabi worldwide netwide, Pading Jimmy, Pading Jomar, kumpadreng Al, Joshua, asin si Jasmine, pati si Henry M. Henry Mata. Sarabay-sabay dyan sa luwas. Ako mapan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Si Pio Fernandez, nakastandby si Chief Jimmy. Okay, diretso na kita kan bulos nin mga informasyones dyan sa luwas. Minutos lapwas ang alas 9. Kumpadreng Jimmy Marhay na Aldaw, please go ahead na. Yes, Marhay na Aldaw pa sa mga dagdag niya itong bareta. Uwas, Piodoran, Ginobatan, Hobilyar, Libon, Pulangi, Kamalig, Gabos na barangay sakop kan mga banwa na ini. Brown out 6 to 6 p.m. Ang rason susog sa Aleco ang Pulangi asin Ligaw Substation may mga replacement nin mga pasilidad. Ikaduwang rason may massive line clearing asin correction of primary jumpers. Sa pagikan haralawigan na brownout na ini tibaad lamang ininan maging liabi para maresolve na an on and off na serbisyo kan Aleco orog na sa pagkabanggi. An maraot kay ni kun maghapon an brownout kinabanggihan na tiyan, iyo man girarayan problema, talagang uuragan ang mga konsumidores. Sa ngunyan, longest day of the year, ang day length niya tungo niya na pagkaldaw tabi pa di 13 hours 4 minutes. Itinaon man an akan Aleco ang longest brown out 6 to 6 ngunyan na pagkaldaw. Yeah, di anong lugares nga nito kumpadreng Jimmy, Chief? Uwas, Teodoran, Ginobatan, Hobilyar, Libon, Pulangi, Kamalig. Bilog na mga munisipyong iyan. Oo. Aram mo kumpadreng Jimmy, an iba ini mga bana-bana sa naman. Tibaad ngaya load shedding man sanaan.
Datakan sa Robaga, nag 6 to 6 na. Ngunyan 6 to 6 na naman. At iyon na nga nian. Mga massive line clearing ang mga rason. Iyon na bagan so ikikauyam ta. Pirming iyo ang rason. Iyo man bagan so ikikauyam ta kayto sa APEC. Ngunyan iyo man palan, pareho man palan. Sana, pariyo man sana. Ata na. Ay, nako. Ang Sige. layon, tayo na. Kaya, ragdata na ka ng pahit na pirmi. Basta igwa pa lamang mo kuha na kurinte. Ano? Magdaroy-doy. Duman nga ni isa sa tuya sa lugar ko man, kumpadring Jimmy. Iyo man. Ano man? Old albay na yan. 6 to 6 Good. man. Gusto mong bumait, di na magawa. Unyan. Hay na daw so nagpara promisa kaining ibalik sa alikot. Tama pakaray na ano. Pinda. Ay. Ay, paswa. Yan.
tabi. Aber daw, pero ang nagdadangog, mag-survey kita. Ano, mas maray ka ito o ngunyan? Iyo pa sa nasupig istoryanta, palsok sa kuryente. Arin ba yan maray? Kay to suapik o sungunyan na aliko? Real talk na tayo. Di ba? Dahil na silinsyo na sa nag-spearhead ka ini, na sinakayan ta sa politika, guminana sa eleksyon, hinidali sa pagbalik sa aliko na bako mga preparado, o hirak man kan mga taga-aliko ngunyan, sinang sa parkan gabos. O, tabi, iyo na supig tataramda ka ito, na da ipaghidalion, dapat ipreparar mo na so kapital, so technical, so administrative aspect, pero daita, grabe sudagit ka ito sa aliko, sinakayanin mga politiko, ipigpromisang ibalik sa aliko, biyong naghiridali na magtiripon dyan sa Astrodome, nagpre-reside pa duman sa Astrodome, pagkatapos Arabibar, nakabalik, yehey, yehey! O ano na pagkatapos? Tabi, did we jump from the frying pan to the fire? Ay, nako. Tabi, sa tuyang mga pangyari. Magtarabang-tabang na sa natabi kita. Ano? Ay, sabi kan sarong kanya to midbid, nga. Nga kay to di da, kan nag-uuro istorya kitak niya ko kay to da ipaghidalion tabi ta ang problema cancer. Kunya ko bagaruman sa nabaga padingnal mapalarga kita ning auto, igwa lamang ning reserba yan takon maplatan igong isalida. That's the logic na gusto ta ka itong i-drive. Pero, grabe suhamot ka ito kan mga politiko na nag-spearhead ka ini, nang gana, nagtiripon sa Astrodome, tarakpakan, biba! Balik na sa aliko, hali na suapek, gana kita sa leksyon, idiretso tang plano. O mala, paglaog, hain sa kapital. Ay, daitay ko kami mga solusyon. Hain sa solusyon. Ay, nabagang ribok-ribok nun yan. Ngunyan na naman, sa iba nagpapagagar na pigtutuyo dahi ini. Sisay man na albayano na igonin pan sa diring interest na matuyo ka ining gibong-gibong ini padingnal. Sobra naman gayud kaitom kan puso kan persona na kung mag-mastermind na pagtuyuhon ining pagparaburo brownout na ini, na ang epekto sa satuya kan brownout na ini is immeasurable. You can just imagine 6 a.m. to 6 p.m. na dainin kuryente. Ano? Mag-quantify mo daw so oportunidad na nawara both public and private transaction. Ma-quantify mo daw iyan na ang mga transaksyones tangon yan halos gabos na nakadepende sa kuryente. Nata, yaon na po ang internet. Diyan mag-brownout sa nangani. Ang pagkuha ng police clearance, apektado na. Makuha ka ng police clearance, dahil ka nakakuha ng police clearance, ta offline ta daing kuryente. Dahil ka na maka-apply sa trabaho, nakat na sa deadline, tapos na. Dahil ka ng oportunidad sa trabaho. Igwa kang pig-operaran. Salado naman kan salud, igwa kang pig-operaran sa ospital. Biglang naputol sa kuryente, nagtingak-tingak sa pasyente. Taday naka-switch on tulo sa ospital. Kan generator. Supig atake kan asma. 6 a.m. to 6 p.m. papaanohon mo yan tabi so may mga asma. Sa mga negosyo sa transaksyones online daing kuryente, paano tabi kaan? Iyon na baga ko ta sa pigdataramta, please hinay-hinay, kundi grabe ka popular ka ito, halang kaw sudagit ka ito sa APEC, padingnal,
sinakayan itong isyong ito, halangkaw so level kan dagit sa serbisyo kan Aleco, kan APEC. So igwan ning opsyon, tamang-tama eleksyon, may nag-opresir ning opsyon, ibalik ta nga sa Aleco. O di siyempre sa mga tao, nakahiling maning pag-asa. Basta sa na nagtaram na ibalik, dahil man priniparar so foundation, o igwa kitang kapital na makukuha, pambayad ta sa satuyang mga obligasyones. Kunda ipatinabangan ka so gobyerno nasyonal through the appropriations committee, dahil makakakuha ng kabangang bilyon di pesos na pang-rehabilitar duman sa mga pasilidades. Ay, ata na, real talk na lang tayo ngayon, pasensyahan na lang muna, talagang grabe na ako yan maray nga nita, yan na, may kabangang bilyon di pesos ng ibinaba sa gobyerno nasyonal. Tinabang, sa pagikan appropriations committee, trinabaho kan grupo dyan na Congressman Saldico, and pag natrabaho po yan, pag nabakal sa mga pasilidades na kaipuhan ng tanganing ma-improve ang supply kang kuryente, budan serbisyo ng kuryente, gabos kita manginginabang digdi, regardless kan political belief and inclination niya to an affiliation. Pag napakaray ang Aleco out of that 500 million pesos na rehabilitation fund, gabos kita manginginabang digdi, ano man na kolor politika sa tuyang naaapilan. Kaya tarabangan na sa dapat. Sa totoo lang, kahirak man kan mga yaon dyan sa Aleco. Husto naman sa nabagapading naging biktima lang sindaman ning sirkumstansya. Kon man sinda, unwilling victim man sinda kan sirkumstansya. Basta sinira, ibinugtak dyan. Binugtak nito kami. Dahil man preparado bako. Di ba? They are victim of circumstances man. Bayong Uro assembly dyan kayo sa Astrodome ngunyan dahil man pala ning Mario Joseph naman pati ning set ngunyan kan Aleco kahirak man kan mga yaon dyan naging biktima man sindakan sirkumstansya. They are doing their best, kada best na may brownout, kada best daralagan man sa mga lineman, kahirak man kan mga lineman nyato kan mga engineer dyan, but with a very limited technical and engineering capability, they can just do so much, tabi. Yan. Halat-halatun ta itong so 500 million na ito na ibinaba kang kunyan. Gobyerno nasyonal. Irregardless of our political belief, pag napakaray na yan, because of that rehabilitation fund, gabos kita manginginabang digdi, ano man ang kolor politika na sa tuyang pinag-apilan. Tabi, yan ang nagpupugarnin pinagtutuyod ang brownout na ini tamalaog na naman sa sarong pribadong ini o grupo. Mario Joseph naman grabe naman siguro kan nagpara hiridali na ibalik ini sa Aleco dahil maning preparasyon o anong nangyari. Sus Mario Joseph halatunta na lang po ang tarabangan na lang Aleco tabi with that rehabilitation fund makakagurugin hawa nindakulaonon an Albay Electric Cooperative. Kasain na makuanin pundo na restante nga ni ipadingnal sa bulan-bulan na pambakal din kuryente kan Aleco. Kan Aleco baga nagbabakal maning kuryente sa mga supplier o restante nga ni da perme. Kulang na perme. Paano pa sa rehabilitation fund? Maray nga na ito yan may rehabilitation fund. Ay na. Sige, 25 lapuas ang alas 9. Kumpadreng Jomar, good morning tabi isay mo. Salamat Paring Pio, good morning. Good morning sa mga parang tabay. Paring Pio, uni ako dito sa City Hall sa Tumangan, Katabako. Kaula yung tangon yan si Dr. Rene Rocha, ang veterinaryo Cantabaco City. Nagkapirang mga issue. Primero, agad ang taman yung nagsakang detalye ka ining pinagigibong niya na dog show. Exhibition ini kan mga magagayon na mga ayam, mga matalentong ayam digdi sa na sulit kan tabako. I believe bako lang mga taga-tabako ang pwede mag-intradigdi. Aside kan padigpiyo, agad doon tamang kay Dr. Rene Rocha ang informasyon dahil ang tanakakuha kita kay informasyon from Mayor Rizal Manluiso na tulong mga barangay digdi sa Satuya sa tabako ang igwang positibong rabies. May mga kaso kan rabies.
and aramon taman sa saya piyo. So alo yun na bagang pirmi niyang sentimiento Oo. na daibi na partisipar ang gabos na mga barangay official dahil minaugot sa kampanya kontra sa rabies. Malangani, siguro ang may anti-rabies council digdi out of 47 barangay. So ultimo niyang nga istorya sa kay pero 15 sa ng barangay Opo. ang nag-uugot. Aramon tadigdi bata, grabe ang entusiasmo ni Dr. Rene Rocha kontra sa rabies at sa kampanya na mapundo ang paglakop kan rabies. Dr. Rene Rocha, live kita sa DCGB. Si Pio Fernandez Taben sa itong makakaulay. Good morning, Dabi. Sir Pio. Yeah. Sa mga parantabay man. Kay Oo. naaga. Doc, marhay na aga tabi ano. Ano talaga po ang nahihiling nindong kunyan? Kung kumbaga sa pagdoktor baga ko na-diagnose nindo ano ang pinaka-diferensya na hababaonin marhay ang compliance kan sa anti-rabies program kan mga barangay nato diyan sa palibot over. Yung nga po, dahil ang pigano ta dyan, ang kultura kan mga tao sa pagkataman kan ayam, talagang dapat mabako talaga. Nagpararataman, igwakani kitang ordinansa, mas may ordinansa, may dahil man nag-implementar kang kang ordinansa, lalo na sa mga barangay, marangani ko yan, may dugpound kami, nagdadaratok naman ki ayam ang barangay. Tapos may mga buhi na ayam na during barakunahan, dahil man barakunahan dahil man nagkakaraputan, yan ang sarong rason ko nata dahil nawara ang rabies. Opo. So duwang bagay, Doc Tabi, duman sa statement mo, primero, cultural aspect, and ikadua, implementasyon kang layover. Ayo po, oo. Uho. Now, kung mo na-diagnose na arukan sa problema, ano po ang sa tuyang strategy na ma-overcome ang duwang kausang iyan, Tabi, Doc? Ang Mikayan, so vaccination sa mga lugar na positive, saka so neighboring, so mga adjacent na barangay, iyan ang pigta-target na mabakunahan. So ayam, ano po? Oo. Oho. Now, dyan sa, any idea, Tabi, Doc, kung ano ang obligasyon kan may sadirning ayam na nakakagat, igwa siya ning responsibilidad kriminal o igwa siya ning responsibilidad na magpabulong o magpalubong kan mga nagkakaragat na nagadan, over? Iyo po, umbaga yan sa anti-rabies law, so Republic Act, tapos igwa pa man sa mga ordinansa. Sa ordinansa, dapat saguton mo so nakakagat mong ayam, saguton mo so medical expenses. Kung ang magabat-gabat kayo nito sa national law, pag dahil mo pinabulong so nakagat, magiging 25,000 ang penalty ka ito. Saka, so habok pa obserbaran ang ayam, ma-penalize ki Gismel. Halimbawa nakakagat so ayam, lepig obserbaran, pwedeng ma-penalize na Gismel. Igwang pagkakapreso, Tabi, Doc? Igwa man siguro sa depende garo sa husgado yan Oho, okay. na pagpreso kung dahil nag-comply kang so dapat niyang saguton. Iyo, Tabi. Ngayon, Dok, ko niya, ang problema pa Dok, pag ang ayam baga yan na nagbabarlaw bagaw dyan, o nakakagat, daing minaluwas na may sadiri. Dok? Iyo nga ni ang dyan, ang problema. Pero sabi ko nga ni sa mga kapitan, sa ordinansa, liable administratively ang kapitan once na may balaw-bagaw na ayam na despido so motorista, pwedeng balikan ta so kapitan. Oh, iya. Umbaga sa ordinance. Pag sa lusunod na despido, na sagot ko sa diri kan ayam, pwede mag-file ka complaint so kapitan, siguro sa sanggunian, pwede siyang masuspindi. Kasi nag-implementar dapat baga sila mag-implementar kan mga buhing ayam, pagdara ko sa barangay. Iyo. Diyan sa puntong Tabi, Doc, yan ang basis kan, ordinansa dyan sa Ligaspi o National Law yan na ang kapitan,
halimbawa may sa laog So, kang ordinance oh, pwede kang probinsya, oh, adapt ni man gani, Oo. maliban dyan sa pid-adapt ni, igwa man kami sa diri pang ordinance, kaya pwedeng nisundon so ordinance ng province, buda so samuya man na sa diring ordinance. iyon kung halimbawa Oo. daining siyempre mga rimbutas na sumay sa dirita Oo. responsibilidad da so kapitan kung sain na diskwedo sa motorista kung hain duman so ayam Oo. dawa so kang sa diri kan ayam bako taga barangay na ito so kapitan kan barangay na ito Oo. an sususugon Iyo po. Sabi ko nga nita, ako pigdirita naman ta, nagmumotor ako, pigdirita naman ako madiskwido. Naku. Actually na diskwido ako, ito sa Bunga. oho Kunyan, tarog niya ako kay ni. Sa isa na niya ako madiskwido, ta maski barkada ko kamong kapitan, file ako kay complaint, maano ka sa nagki-sworn statement, affidavit, tapos i-file sa sanggunian. Ta, pag ang kapitan, pwede mo i-file sa sanggunian. Kapitan kung saan nangyari sa diskwedo regardless Oo, kung so oo. ayam bako taga duman sumay sa diri Oo, oo. oy Sabay naman kimatuga kung kisay kan sa diri kan ayam mo sa nakadiskwido. iyo na nga ni ang problema Oo. ang kaini ako ang tabi dok pag so ayam analigis mo subilog na puwersas armadas kan may sa diri kan ayam maluwas o Oo. kaiwal ka na Isus Mariusip o di sige tabi kap anong mga barangay diyan an kunya sa tabako ang grabe pang prevalence kang rabies Ang sangon niya taon, tulo ang na-detect ning may positive sa rabies. Ining San Vicente, tapos Buang, saka San Antonio. Ang Maringan, itatulo sa nangon yan. tulusan na tabi kap an kamrot mas ano an level kan peligro kam pareho man sa nakagat kaning ayam mo ikos ano Oo, nasa ano kita nasa high risk kitang area kang rabies. Kaya maski kamrot, pwede ang budak kagat, pareho ang level kam peligro Oo, Ayun. ano yan, kategory toan kung sa ano, yan ang nakamrot na ano. iyo Pero tabi so, grabing kagat, category 3 na pagdaan. Oo, So, nadilaan sa na, category 1. o yun sige sige o di anon aktibidades nilo diyan tabi dok sa Kung niya, tabako niya nagsaigwa kami kada kaya Tabak Festival, sigwa man ang Agriculture na Livestock Day, ang ano man, so, para ma-promote ang responsible pet ownership, so may mga ayam, tigpa pa passion show man. oho Sa yun. tulong category man, so passion show kan ayam sana, so matching costume kang owner buda so ayam, saka so talent, kung igwang talent, dog tricks yan. oho iyo anong mga nagpartisipar diyan may mga rasa tabi Iyo may mga rasa, pero ang requirement nga sa INDA, dapat bakunado sa anti-rabies, buda, registered sa barangay. okay. So, nag-intrang dahil pang registration sa barangay, kung sindaman bang dana, i-hold ni so premium ninda hanggang may present so registration. Tigpo-promote nga ni so responsible pet ownership. iyo tabi Oo. maghapon ka mo diyan dok tabi Ang dugsumi man lang aga, tapos pagkabanggi, agri-night mi na, awarding kan mga premyo. Ayon na ito duman. Sige. O di yuman sa natabiyan, Dok, kung igwa kang gustong ipangapudan, lalong-lalo na sa kampanya kontra rabies, go ahead, tabi. Eyo, para po sa may mga tama na ayam, bako lang digdi sa tabako, kundi bilog ng albay, may mga paraataman kay ayam, maging responsable na po kita. Pampabakunahan ng ayam, garakudan, may pamparaburuhian, kung dahil mapupundo ang buhing ayam, dahil mapupundo ang pag-ulakit kang rabies sa mga lagaw-lagaw na ayam once na may rabies na ang ayam, di na ka nadalagan sa tinampo, gabos na masabatan kang kakagaton, magtao, mag-ayam, yan po. Maging responsabling para sa mga ayam, yan lang po. Sige po. Salamat, Dok Tabe. Sige po, salamat man. Okay. Thank you very much, Dr. Rene Rosa, ang City Veterinarian Cantabaco. So mga kapitan tabi digdi sa tabako, nadangog ning do si Dr. Rosa, mga jika mo dede siya maaksidente na ayam ang kausa sa barangay nindo. Tadaing amigo. Daing Daing amigo. oro amigo saya. Yeah. Kakasuwang kamo, irereklamo kamo sa Sangguniang Bayan Yeah. ni Dr. Rosa. Kaya aksyon na tabi sa mga ayam nindo dyan. So kampanya kontra sa rabies, so ordinansa implementar nindo tabaka mangyari ba ng gadi yan dahil naman pigahagad dramatic mo kay Dr. Rosa. Igwa palan kaan kumpadring Joe Marano na provision duman sa
sa provincial ordinance na kung suayam makadiskwedo suayam, so kapitan kung sa nangyari sa diskwedo pwedeng liable, ano? Opo, iba ka supik sabi ni Dr. Rocha. Iyo. Sige. So, yun yung tabi piyo. Diyan o sa awarding, diyan nabanggi, so agri night, ang carry ba sa award, pwede kaning so dog show, so iba pang mga pa-contest, so booth, sa agri-booth, tapos, so pakawat pa ding piyo na piriladan kan pili, Iyo. pagbayo kan sa mga paroy baga, so sinauna na pagmulino. Na-experience ako ang kay to kumpadring Jomar. Duwa kaming naghampangang kaan. May lusong na pigapod sa lusong. So, bayuhan yan. Nagkaigo kang ki-contest di ko lang aram konsihe so nang gana. And so nang gana man sa pagbunot kang nyog, pagbaakan nyog diretso manumanong kutkot. Yan. Ang gumina na babae, dahil gumina na mga lalaki na babae. Ibay sa babae. Nagbunot kang nyog, binaak, tapos sabay kudkod. Diyan na bang yung mga awarding ka? Dahil ko lang nakusulista kan mga gumina na tapi pa din piyo. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco City. Oras Pilipinas day maghali. Mahabol si Padingnal, 9:38. An oras hatod sa Indokang. Brought to you by Knorr. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Blemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Blemex! Actimed Quality Generics. Ang abot-kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalingan niya sa masa, tayo'y magsaya. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na nasaba, asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang disloria, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang disloria, kalingan niya sa masa, tayo'y magsaya. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpugnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 7 healthy habits para sa high blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Igwa akong ibig, syerto manabisto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong
tropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil magsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Gusto mo bang manalo ng bagong kotse? Join us at the JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament happening on June 29, 2024 at the Legazpi City Mayon Golf Course. We are giving away one MG5 Court Empty Sedan as our hole-in-one prize. Proceeds will benefit Our Lady of Fatima Parish Church, Legazpi City. This event is brought to you by MG Albay, Goldrich Legazpi, Biggs Kamalig, Maxford Dane, Pioneer Dash Cams, Sporttech Bed Covers, Hipotech Mat, and FG Kabahog Trading Glass Tint Specialist. For tickets and inquiries, contact us at 0917-891-1112 or visit us on our Facebook event page, JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament. See you there! Mayong tusok-tusok,
Sa tabang kan vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron ka ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilib, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilabian. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Sige pa may mga nakahurong kita dyan sa Barangay San Francisco and then sa nakalis pang mga simana dyan man sa Gugun. So initial iyan na nagkatarawanin serbisyo medical kan grupo kan Kalinga ni Loria ta igwaman bagang nadisponerman si Kaloy Andes Loria na parang medical vehicle, medical van, yaon dyan. So x-ray, so basic baga tabi na mga pang-diagnose baga, x-ray, may ECG, ngunyan, igong mga volunteer doctors, nurses, and ining mga personnels. Nagpapasalamat, so tarawan ng servisyos dyan sa may San Francisco kan Legazpi dyan sa Guguntaan kan bagangon yan. Ang problema tangon yan halangkaw ng marhay kumbaga mapagal kung igwa kang kamatian mo yan, lalo na kung kapos kita sa kakayahan. Kaya maski puro pa sabi ka ni Kaloy Andes Loria, matawan taman sa abot kan makakaya. So sektores na iyan sa sosyedad na nangangaipuning atensyon medical. Iyan sa pinagsasabi niya sa programa niyang inklusibo. Sarabay kita gabos sa pag-atubang kan sa tuyang mga dapat na pagtarabang-tabangan. Yan. Kaya nami-maintain ni Kaloya igwanin mga nagsuro-survey diyan sa online and nagkakapirang grupo na may-maintain man ni Kaloy Andes Loria ang kumbaga considerable lead sa preference kan mga sunahahapot na mga manlaylay na sektores digdi sa segundo distrito kan Albay. Na may-maintain ni Kaloy Andes Loria igwa na ning halangkaw na awareness, level of awareness na may opsyon, may arog kaining preserman kan sa iya man na kumbaga kamautan na makapagserbi digdi sa segundo distrito kan Albay. It is because primero kan nakaaging aning mga simana
may nagapot man sa to. Ano nga itong nabubutwang istorya na si Kaloy Daang Loria, maalkalde na sa Nakan Legazpi. Daing katotohanan po yan, na kuan niya to dyan sa grupo kan kalingan ni Loria. Daing pong katotohanan iyan. Diretso po an sa iya man na pagmaut man na matabangan, makapagserbi po sa Segundo Distrito nin Albay. Yan. So, it is a matter of right, sabi na nga ni packaging lang na naaapresyar kan manlaylay na sektores kan komunidad digdi sa Segundo Distrito kan Albay. Ano, yan na mamutibar ang iba-ibang sektores na igwa kita nin innate power. Igwa kita nin kakayahan individualmente and collectively as a community na bumungkaras basta mamutibar sana and malid nin marhay sa tamang direksyon. Ano, through proper legislations and ang pag-address diyan sa mga pangangaipukan komunidad. Yan. Kaya pig sa sarumsuman baga ang mga barangay na kang grupo ni Kaloy Andes Loria yan nakalingan ni Loria, and now it is bearing fruit na tabi. Igwa na nin halangkaw na level of awareness diyan kay Kaloy Andes Loria. Mga surveys online diyan sa tuyang palibot sa 2nd District, may halangkaw na preference po na nakukuha si Kaloy Andes Loria kan kalingan ni Loria. Yan. Sige, maray na aga tabi. Chu Henry Guerrero, budak kay Chatit Guerrero. Sabi kan grupo ni Kaloy, maintain sa nangayaan momentum ang pagtaotan ning serbisyo, asin pagtaotan ning opsyon sa satuyang mga taga Segundo Distrito kan Albay. Kalingan ni Loria, pag-ataman sa familia, asin man iba-ibang sektores kan sosyudad. Considerable ang lead na aram nido pag ang tawo natatawan ni nagkakanigong opsyon mananggad na nahihiling ninda ang tudok man sa buot na pag-opresir baga. Titawan man anin nagkakanigong preferensya kaya hilinga sa mga online surveys baga diyan sa internet. Considerable ang lead po ni Kaloy Andes Loria. Dali na baga Oktubre na COC. O sabi pala ni Kwan, ini po sa gabos na mga kandidato igwanin iluluwas na mandato direktibaan Commission on Elections na ang gagamito nindong campaign paraphernalias dapat yung biodegradable. Yan. So dai makakadanyar, makakadagdag sa pag-deteriorar kan sa tuyang palibot. Dapat mga biodegradable ang gagamito na campaign paraphernalias. Yan tabi sa 2nd District Albay. Mga surveys dyan and yung awareness kan iba-ibang sektores. Yaon kay Kaloy Andes Loria. Alaga naman. Sige, may balita muna siya alas 10 din makabilta ang programa. Siyambaw po, yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata.
An sa tong alkalde sa banwaan po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, Mayor Nonoy Kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy Kap. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Kokobuhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dako na programa, dako lang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daidyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya-iyang gigibuhon. Mga pangako niyang dainya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugma. Kung tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba. May malbay si Gobernador Rex Lagman, maaasahan. Sapat na ba ang lakas mo? O nagpapalakas ka pa? Para tulong lumakas pa ang katawan, mag-Redicon Forte. May muscle-building amino acids na tumutulong magpalakas ng katawan with proper diet and exercise. Kapag lumalakas ang katawan, mas lumalakas din ang loob para abutin ang bawat ambisyon, anuman ang hamon. Lakas ng katawan, lakas ng loob, lakas na kaya ang ambisyon mo. Mag-Revicon Forte, araw-araw. Revicon Forte! Lakas! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one. Always at your service. An oras alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kan Bureau of Immigration na inarestar kan mga opisyal kaini sa Clark International Airport sa Pampanga ang sarong South Korean national na pinaghahanap kan mga otoridad sa iyang nasyon dahil sa drug trafficking. Pigmidbid ni Immigration Commissioner Norman Tansingco ang pasahero na si Choi Min-jae, 33 anyos, na pugulan ini kan Hunyo 17 pa bago siya makalunad din flight papasiring sa Incheon na Seoul, South Korea. Si Choi sigon kay Tansingco iyoan na sa wanted list kan Bureau of Immigration pa kan Pebrero ngunya na taon kan ipagmando siya na i-deport kan Bureau dahil sa pagiging undesirable alien. Napag-araman naman na siya ipinairarom sa Interpol Red Notice na ipinaluwas kan Pebrero 2 na nag-ugat sa pagsaangat nin kasong narcotics laban sa iya. Yan ang pangalas 10 na bareta halit sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagning, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaituhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaibang trabaho, kadakol na mga naginipo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy!
na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw! Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Ikaw ba niya talaga si Pio na Fernandez? Sabi ko, opo, bakit? Ang gwapo mo kasi. Yan. Tingugan Banwaan. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Ano ba yan? Kasuhapon baga di pinag-istorya ko sa Indo so gibo-gibo na kan China. Yan. Nakawagas na baga sa bareta, di ba, Kwan? Jerome, wagas na sa mga telebisyon, kasubanggi. Pero nahiling na po nindo yan, nadangog digdi sa DCGB, mga alas 9 pasado ning aga, and duman sa DCGB News Online, so mga videos na ito tabi. Nagwaragas na, pati sa kunyan sa mga news at TV. Ngunyan, saro duman sa na porsyon kan sa tuyang pag-uro-istorya baga unong kan pangyayaring is an sabi ta it is now a direct attack bako ng pambubuli, direct physical contact and attack na po kan Chinese Coast Guard sa Puwersas Armadas kan Pilipinas. Physical ng atake ini, bako ng pambubuli. Kundi atake ng physical, bako sa Coast Guard, kundi sa Puwersas Armadas na mismo. Duman kita nagpundulang kan sa tuyang diskusyon sa Puwersas Armadas. Pero, iyan po mga tugang na ginibo kan China, it is a direct attack na sa soberanya kan Pilipinas. Yan ta, ilingon nido, subarat kasubagong alas 9 ni Madam Siya na Leron, basahon ta, dapat na singilon asin pagbayadon kan Pilipinas ang China sa sinapar kan miyembro kan Philippine Navy asin pagkaraot kan mga lunadang pangdagat. Ini ang tinauan doon ni Albay Representative Edsel Lagman matapos banggaon kan Chinese Coast Guard ang resupply vessel kan Pilipinas na kinairido kan 8 Navy kung saan saro ang nasabing naputulan pa nin Guramoy. Tinauan doon ni Lagman kaipuhan panimbagon kan Pilipinas ang mga lunad kan barkong buminangga sa Philippine vessel sa laog mismo kan West Philippine Sea na teritoryo kang nasyon. Ipinagirumduman kan opisyal na ang government vessel iyuan extension kan Philippine territory asin sovereignty kung saan anuman na danyos asin injury na sa paron kan mga Navy personnel parte kan jurisdiction kan Pilipinas. Malinaw man na pagbalgar kan United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang ginibo kan China. So full of wisdom ining ipinahayag man ni Congressman Edsel Lagman. Tabi, hilingon nindo. Nata pading naltamay bandera kan Republika kan Pilipinas ang Philippine Navy vessel. Extension iyan pading nal kan sa tuyang teritoryo. Kaya baga maski iyan na maski iyan na eroplano pading nal, kaya baga may bandera, taang nag-aplikar diyan Philippine laws sa laog kan eroplo. Mapasiring ka sa ibang nasyon, ang Philippine laws ang nag-apply yan ta, partian kan sa tuyang teritoryo, kaya nga ni may Republika kang Pilipinas na bandera. Kaya inatake na kita kan China sa laog kan sa tuyang teritoryo and inatake na kita sumismong Puwersas Armadas. Nata ta Puwersas Armadas ng intake, ang mga nadanyara na baga, buda physikalmenting pinagkulugan miyembros na kan Puwersas Armadas kan Pilipinas Navy. Kaya it is now a direct attack
kulang na sana bala ang gamiton, badil ibala. Kaya sabi bagakan mga senadores, ikonvina ni Presidente Marcos ang National Security Council. Paghururuna na ang gabos manungod sa bagay na iyan. Ano? Yan. May programa kitang igwaday man. Tabaka ko nakasubrag ta sa oras. May guest kita sa kunyan sa sala. Ano? Kaya yan po, bako na ining kunyan. Bako na ining basang-basang. Iyan na Philippine Navy, linaog na kan China, so teritoryo ta. Puwersas armadas naan sa indang din pinagdanyaran tabi ano. Kaya iyan po ang kwanha, iyan ang sitwasyon ta. Aabangan ta ni we are closely monitoring this tabi na sitwasyon. Inda sa nata, iguana po ni nag-aadbukar na i-switch o na. Gamito na sa provisionas kang MDT, yung Mutual Defense Treaty. Yan. Na-interchange ta nga ni paminsan, sorry my fault, salata, yung EDCA. Ini palan Mutual Defense Treaty na tabi ano. Yan. Ining Mutual Defense Treaty, tratado yan entre kang Pilipinas buda Estados Unidos de America na pag kita piningki matabang ang Estados Unidos de America militarily. Unya iyan tabi, piningki na baga kita. Kaya lang kulang pa susarong elemento na badil na ang gamiton, buda bala ang ika-injure o ikagadan kan sa tuyang miyembro kan Puwersas Armadas o kung ano man na, o kung sisay man na Pilipino. O yan tabi. Bako na po basta-basta ang pangyayaringan, ha? Kaya, sana po kamong nag-arantabay man, lalo na suki man kan, tingog kan banoa, nagkapera po dyan, day kamo magsawa, pauro-utro na sana si Pio kan West Philippine Sea. No. Garo iyan bagyo tabi, na pinag-abangan ta, harayo pa dapat, sigi-sigi ang pag-feed niya to ng informasyon, tanganing kita po, day maging caught unaware. Kuha na iyan. Linangkaw na sulibel kan atrocities kan China. Physical na. Gunmuan pakupuson mo, tusok-tusokon mo so kunya niya to, rubber boat kan Philippine Navy. Para saon, linaw, gunmuan, makauro insulto baga Jerome. Navy vessel niya to, lagong kan Chinese Coast Guard, distrosuhon navigational equipment, communication equipment, habason kuwaon sa mga badil, pakupuson sa rubber boat. It is a direct insult and attack sa satuyang soberanya. Kaya baga may banderaan kan Republika ng Pilipinas because it is an extension of our territory. Dai na ginalang kan China. Apisar kan yaon sa tuya ang gabos na pabor sa irarom kanlay international law nagasabi West Philippine Sea exclusive economic zone kan Pilipinas, pero dai ginalang kan China. Yan ginamit ninda so might is right kung sisayan siga o sisayan may matinding armadas, iyon ang siga. O yung bagang pigamit nun kan China. No, sabi naman, nagsimbag na baga so tagapagtaraman kan imbahada kan China. Dahil ngaya, kamo ngayang Pilipinas, ang nagkaigo ng introsyon. Naglaog ngaya kamo sa samuyang isla. May ngarad man sindakan islang iyan. Ata nang so international court na nagasabi, bako iyan nindo, exclusive economic zone yan kan Pilipinas. Oh. Yan tabi. Ida ko kung ano ang saing kita dadarahon kan mga pangyari naman na yan. Kapig susubaybayan tapuan, bako po yan basta-basta ano. It is a direct attack na sa satuyang soberanya. Alas 10:20, si Joshua may dagdag na istorya. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag natong bareta, matrayon po asing magayon ang naging resulta kan kini pong one-day job fair kan Public Employment Services Office o PESO kan Daraga Albay
na intended sana para sa mga graduado o alumni kan Daraga Community College o DCOMC. Hali sa 400 na mga graduadong estudyante, 107 sa mga iniserpiyo unhired on the spot, bagay na ikinaugma ni Mr. Ray Joseph Lawenco, ang PESO manager kan Daraga Albay, kung saan ang nasabing numero record-breaking sa sandang opisina. Sigun kay Lawenco, ini na ang pinakalangkaw na bilang kan mga na-hired on the spot sa sarong aldaw sa ng job fair. Kung kaya Daraga ini, napagplanuhan na ang one-day job fair para sa DCOMC graduates, gigibuho na taon-taon. Siring man tabi Sirpio, bubuksan naman ini kan PESO Daraga para sa iba pang mga eskwelahan na handang makipag-collaborate sa inda para magkondisir man min siring na aktibidad. Kung kaya Daraga ini, naging maugma asin dakula ang pagpasalamat ni Lawenco sa 13 mga pribadong business establishment na nagpartisipar sa nasabing job fair, kasabay man ang tulong opisina di gobyerno na Philippine Army, Philippine Statistics Authority o PSA, asin ang Social Security System o SSS. Kung kaya ang plano taon-taon na ining gigibuhon para man sa mga naggraduar na estudyante kan Daraga Community College. Yan Sir Pian, dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali man dyan sa Daraga jobs fair na mga pinagkondusir tabi dyan congratulations palang tabi kay Mr. and Mrs. Kap Kagawad Kuing Espejo, ika-38 na ngunyan ninda na wedding anniversary. Kapwad Kuing Espejo, buda sa imong familia. Tabi, yan. Congratulations sa Indo. Tabi, yan. On your 38th wedding anniversary. Sabi digdi, darating ang araw, bala na ang maputok, Kuya Pio. Sana hindi mangyari. Maraming mamamatay na Pilipino, pati mga tugalsik. Sabi kan 0134 na listener na nag-text man sa tuya sa programa. Salamat tabi sa imong pag-antabay man. Hapot ko lang po, may paninimbagan ba ang kag sa diri kang ayam kon ini nakakagat pero siya nakakagakod? Pirmi na iyan ta, so ayam so nakakagat. Tabi yan. Yan. Mga paraan tabay papaping, unruly pirate and terrorism na ang ginibong Chinese military. Yan, mga text pa niya to digdi. Shout out tabi sa MGCP kinalay ko, brown out na sana nung usap, brown out. Pasensya na po sa mga nako, so sa alay ko po ini tabi. Nako, sige, medyo horalawig po ini, babasahon tayo ni mga text nakakagat uya sa birak, ikan ka na convict sa nagpabaya sa ayam, nakakagat so ayam, pinabayaan, kinasuan so kag sa diri baga, kan so nakagat, sa birak da may kinasuan. Yan, maray na agad yan sa mga taga Vira Catanduanes, yan sa Taysan humapon. Barang talaga tabi dyan sa Albay District, pati pataas, nagkapirang barangay dyan. Sama nito si Hornet, dyan sama nito, good morning, nagdadangog man sinda dyan. Pa ding pwede na, hilinga daw tabian sa tuya dyan na kunyan, record, pwede na nagsignal naan sa tuyang kapartner mo yan, si Compadreng Nalbaldo. Ma-extra na kita tabi, Tingog kan Banwaan. Kung nakatali ang aso tapos ang nakagat yung lumapit, daing panagutan ng mayri ng aso, Kuya Pio. Iyo man ang gadano. So nakakagat ding ayam, so ayam na nakagakod, daing man itong panibagan tada. Nakagakod nga ni pala ang tabi
Yan. Disasters na po ang aksyon kaya dapat lang na permi kita inform ng mga radio. Yung nga ni man tabi, salamat man ta na apresar nindo sa tuya man na effort digdi ano. Kung natatapig susubay-bayan ta ni istorya nga. Sa pangarang kabilog na tropa kami po naglalaom na natawan minanaman kamo ning serbisyo. Sa abot kan sa muyong makakaya sa presenteng simana sa programang Tingog kan Banwan sa pagikan informasyon kalingaan na sinibapa. Happy weekend! Viva Senyor Santo Cristo! Day maghali, masunod patulos si News Direct Mardela. Ako man po si Pio Fernandez.